Shalom mejuah-juah, selamat pagi, kekelengen ni Tuhan kerina. Guna menaken renungenta bas wari enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Keleng ate Tuhan tetap jadi bagin kegeluhen kami, wari si mbaru, pengarapen si mbaru. Ibenai kami alu megiken Kata Dibata. Sampati kami kerina, o Tuhan, enda me toto dingen pengarapen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Kata Dibata man banta i bas renungenta wari enda ibuat i bas kitab Efesus 4 ayat 13. Efesus 4 ayat 13, bagenda katana i bas gelar Tuhan. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Amin, seh i jenda bahan renungenta. Kekelengen ni Tuhan kerinana, bas dunia medis lit istilah stunting ari. Ia adalah kondisi gagal tumbuh. Gagal i bas pertumbuhan ras perkembangan i bas anak balita. Lit piga-piga faktor penyebab, banci jadi e erkiteken genetik, banci erkiteken, tapi kecil sebenarnya kemungkinannya, banci erkiteken kurang nutrisi, banci ka erkiteken infeksi yang berulang, banci ka erkiteken pola makan dan pola asuh yang tidak tepat. Dan efekna enda adalah negatif, subuk tupung ia kitik denga bage pe kari enggo ia mbelin. Nah, kepeken kekelengen ni Tuhan, Rasul Paulus pe i bas keleng atena nandangi perpulungen, icegahna situasi stunting. Nah, la ngenca daging kula kepe banci stunting, tapi kiniteken pe banci stunting. Rasul Paulus, aminna pe i bas penjara i Roma, tapi ia mereken pedah, ia mereken energi positif nandangi ngawan perpulungen, uga arusna nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Nah, nina ndai kekelengen ni Tuhan, untuk mencegah pertumbuhan yang stunting, atau tidak terjadinya pertumbuhan, kebutuhan untuk bertumbuh itu sudah ada. Ibereken Kristus. Nah, dina si oge bas ayat sebelumna, ayat 11, lit ibahan Dibata rikutken pemere, jadi rasul, jadi nabi, perberita si meriah, permakani perpulungen, guru-guru. Berarti rikutken kata enda, kebutuhan guna bertumbuh e enggo lit. Enggo lit. Adi si oge ayat selanjutna katakenna, kerina si ngaloken pemere e bertanggung jawab guna ikut muat bagin majekken kula ni Kristus. Makana adi enggo bage kedungenna nina, kedungenna akhirnya adalah ada pertumbuhan. Gizinya sudah ada, prosesnya dan sudah ada, hasilnya nanti ada pertumbuhan. Nina ndai kekelengen ni Tuhan, emkapken kita dewasa. Kita dewasa. Kita dewasa enda adalah aner teleios, ikatakenna i bas bahasa Junanina. Itu adalah kondisi matang, utuh, mencapai tujuan yang diinginkan Kristus. E maka adina si oge ka ndai nina, seh ka dungna kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta, maka di akhirnya itu adalah setiap jemaat, setiap kalak Kristen dimampukan reh ngasupna ncidahken biak ntah pe karakter Kristus i bas kegeluhenna. E me tingkat capaian terakhir begitu. Semakin mampu jemaat itu ncidahken biak ntah pe karakter Kristus. Kerina si sura-suraken Kristus, standar-standar Kristus. Bage me adi rikutken nats enda senara turang. Maka adina rikutken enda, kita akan melihat tujuan bergereja, nah, tujuan bergereja secara personal ada pertumbuhan. Ada pertumbuhan. Tapi juga enda mbabai ia secara komunal, bersama-sama ka kedungenna. E maka adina secara personal perpulungen enggo bertumbuh, Maka secara komunal gereja e pe reh sikapna, oke. Reh mandirina, ngasup njayo. Khususna kai bas gereja te GBKP me bage. Erkiteken kai, erkiteken perpulungen e, kedungenna i bas bergereja, kita mengharapkan tidak hanya hadir. Jadi, bergereja itu tujuannya di akhir itu bukan hanya hadir, aminna pe hadir e penting, tetapi tujuan akhir bergereja itu adalah memampukan setiap jemaat untuk ngasup nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan, ncidahken biak-biak, ntah pe karakter Kristus. Bage tujunna kari kerinana, bage. Kam hadir, tujunna ku jah. Kam reh, tujunna ku jah. Kam begiken kata Dibata, tujunna ku jah. Jadi ada pertumbuhan-pertumbuhan. Bage me iakap kami kekelengen di Tuhan. Maka renungan wari enda mengajak kita berpikir, ntah pe mengevaluasi bas penungkunen, si bahan kami si pemena adalah tugas kita men-check up situasi kita atau kondisi kita secara personal, apakah memang kita rikutken waktu si enggo lit, rikutken si sedekah enda kita enggo megiken kata Dibata, apakah kita mengalami pertumbuhan kiniteken e, reh dewasana kita. Reh dewasana kita. Kita ngenca metehsa start awal kita di mana dan kita sudah sampai di mana ini. Kita metehsa. Sampai di mana, e pe kita ka metehsa. Kekelengen Tuhan. Maka kita yang tahu proses itu sudah terjadi atau belum. Peningkatan kedewasaan itu sudah terjadi atau belum. Nah, pengharapan kami, wari enda kita mencek itu masing-masing. Apakah memang saya sudah berada dalam pertumbuhan, tidak stunting secara kiniteken. Si peduaken kekelengen i Tuhan, i ja nge enda posisita arina i bas komunal, kebersamaan. Apakah kita masih hanya sekedar penonton atau kita enggo ikut muat bagin, rikutken pemere si ibereken Dibata man banta, ikut muat bagin, gelah banci kinirsadan e pe atau persadan e banci radu ras ka ia meningkat. Tidak hanya sebagai penikmat pelayanan, tetapi juga sudah mengambil bagian dalam pelayanan-pelayanan itu. Kita tidak hanya sebagai penonton, tetapi kita enggo ikut beraksi di dalamnya, ikut buat bagin i bas pelayanan e. Maka ndai nina kekelengen i Tuhan, dungna seri kerina kita kari nina e, bagi bertumbuh i bas kedewasaan, bahkan kedewasaan Kristus si serta e. Bage me kekelengen i Tuhan iakap kami, ibabai kita guna ngerenungken i bas wari si sada enda. Selamat bertumbuh dan selamat ikut ambil bagian dalam pelayanan-pelayanan. Segelah alu bage kekelengen i Tuhan, biakta pe reh ulina, persadanta pe, GBKP enda pe banci ka reh sikapna i bas kesaksin-kesaksin si lakokenna tep-tep wari. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur, o Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Sampati kami, Tuhan, gelah kataNdu enda mewarnai kegeluhen kami, iinget kami, idalanken kami, malem ate kami terpuji, Tuhan. Enda me toto dingen pengarapen kami, o Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus ras kami ngataken bujur. Amin. Bagenda me senina ras turang renungenta i bas wari si sada enda, Dibata tetap si masu-masu kita, selamat beraktivitas, keleng ate Dibata tetap jadi bagin kegeluhenta kerina. Shalom.